Таттағы тұрақтыры ұстыр субботы үнікті атылар. Бұйыл Победа ТХХСОТын производственный кооператива терелевіте сүрбе 5 сылы. Түмсүйлі әхулелерінен үрдік үрдірілерінен білевіт бұратты сабыттыр аттырыгар, тұрақтыры ұстыр екірділерігар, масса ғытығар ұлақан күріқтеге субботы үнік ұттылар. Өрөбүү күн жоксогун нэхилегер сарсыарда алты шаастын сагалаан тыраактар тыхын ерелес. Күрэктеги кыттылаактары нэхилег жахалтыта каачы бутуматыгын куттан хоп курдук белемнер. Туруу лехи жонунан атыр быт бес ини бий саабыттар кыра уолларыгар энекенти саавинга бүгүн убайдарын атын үетиттер долгутуулаах күн. Эле жолу бу поеда бүгүлөгө раскы таңаара кимдер мастарынан тузулууда болду. Старт берилерин кытта трактордор илин келин түсүен белемнемит маһы бөһүрөк чугаһыгар таспытынан бардылар. Келбит маһы сужуялар каз 1 сантиметрин тута ааган мэрэйдэн истилер. Күстэ хулага сылжар жон күнүскү халыктарыгар байтаһын биете өрөһөлүү уурулунна. Эдер трактористтер бир бастын көрдүрүлээк ихелдере үгүз чону үөрттэ күрактыхини сытыргатта. Бие саңары трактористта апыт. Трактор дөңгөлө апыт. Каш жеш болла? 5. Мунну тоосту маспыт. Кибип мас биене барыга быйыл биге жок сооттор. Улуубайбыт дарбанда деп сүз сутут сылынан улохун улонко хыгыны дек тап бунун айтыгын жалаң парк атым механик Николай Тихонов парк атын сүй хардан сутуп сурам мерек деп бит тутулар тутук тап бут. Ону тахана кыматылар бутер барыга кине күрөлөрүн кахаларын оруга. Барыта 670 ола бетер 330 куб масты елден келді. Бұлырыңы күрақтығы қиылағыны кенти сайвин ағатын итені абағаларын атын түхен бербетті үрелен бастығы месті болды. Қиығы сүрін күз бол бұд құрыс жұтын Михаил Тихановы қайғыр. Құрықыда тарақтыңыз, енен олақ сөйтік, сөйлі. Табылдан үрелен. Табылдан. Оған тақпыттан оғ Бүгүрдү күрөктеги кыттылаактары төрөбүт жолдорун сайдыдыгар тускылааттарын келдерен үлө бараганыгын теридилер. Параскова Татаринова, Стас Никифоров, Татта.